Halo Sobat Grid Auto, perkenalkan nama saya Muhammad Farhan. Kali ini saya akan coba menjelaskan bagaimana sih cara memanaskan motor yang benar. Yuk simak videonya. Nah, apa sih manfaatnya melakukan pemanasan mesin dengan benar? Yang pertama, dengan melakukan pemanasan mesin, maka sirkulasi oli juga berjalan dengan lancar dan merata ke seluruh bagian mesin, sehingga mesin pun akan maksimal pada saat dikendarai. Dan yang kedua, karena umumnya pemanasan motor dilakukan pada saat pagi hari, asupan bensin dan udara bisa lebih homogen gitu. Yuk kita coba untuk melakukan pemanasan mesin dengan benar. Yang pertama, untuk motor-motor yang memiliki sistem engkol atau kickstarter seperti ini, bisa dengan melakukan penyalahan sebanyak 5 hingga 7 kali. Caranya seperti ini. 1, 2, 3, 4, dan 5 kali. Nah, kemudian baru deh pemirsa Grid Auto bisa melakukan kontak on pada motor dan starter dengan elektrik. Oke, seperti itu. Dan untuk tipe-tipe motor injeksi, waktu yang ideal untuk melakukan pemanasan mesin motor diperlukan waktu sekitar 30 detik. Nah, tapi ada perbedaan nih untuk jenis motor yang masih menggunakan karburator, karena waktu yang diperlukan bisa lebih lama, yaitu sekitar 3 hingga 5 menit. Seperti itu pemirsa. Nah, dengan melakukan pemanasan mesin motor dengan benar, maka diharapkan kondisi mesin motor bisa awet dan selalu maksimal pada saat digunakan. Demikian tips dari saya untuk kali ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe pada channel Grid Auto ya. Terima kasih telah menonton.